Karbi Longri Labor Union atum International Labor Day kata London. Tapat center isi cingrum pet si amrenga royalong okiprupon. India Army claim barimbang ingkoi rapli atuma phan ke deng lapen karchupon. West East Karbi Longri Labor Union wan atumpen indeng pli International Labor Day katalon misen pen pachunpon. Aprang se Abirta kelara do anaphan kardom pajirlo kardom non Abirta than jebang sami ojang terang pi non arju ikha Abirtang tonpen. Sai ke chongdat mati labor atum ki claim ke dam kachipadu ka puthak period he monir atumanta kapachini edji lapen labor atuma phan man pen ki pj phan pura aruni phai siar ni ke International Labor Day arani pu hoksi period he dang pi tala sora ni talondun bomasongsi Karbi Longri Labor Union atumpenta diphu birla adunga mithang sahemalong talondun ada porphai ke papor milom KEC Labor Board Chairman Khonsing Timung KALU mai phu tumari dengpen KALU alama pangjarpon aruni phai siar ni ke labor mahang ke thegar nilo laswar ni pachetonong si KALU sahemalong ta talondun lo labor kapang tang ponji phan KALU mai phula penchun bangatum pen chethan chimum ponlo lapen Karbi Longri ingkoi trok MEC constituency longta labor ro sengpon edji pusi KEC Labor Chairman Khonsing Timung pen pachini pon ni tum labor masu ki claim nai ki dam nai ke pang tang nai ko son si ni tum claim nai ma lai ni tum secretary lapen president dam hada ni tum lai si tong chingwai nang kok si san nang kok lapen labor ko an duma ni tum ta je paklang nang kok lapen chingrum nang kok nasi labang so labor ke chingrum apu ta ke ni tum ki claim ke dami ko son ma non ke wangyan kan ko son ma jo labang so ni li chingrum nang kok ke nang kok lo nasi ni tum non labang so labor ke chingrum inang ke ni tum ki claim ke dam ka do ka we ang tang chong da dam ta helu big bing na do lai chong da dam de pan rong ador ko son si ke thik nai ma ban de ko son si pini ni tum taun ko son ira ki thik nai ma lai ten tum jingwai pon pon ji san mon po la bang tum ko dak di phu pu jagali ni li non along ta ni li seng bom po la homosting ko shop ta chitang te tik ni tum dam bom claim bom po labor pang chang pon no bang yetung tame Karbi Long penta isi pachet tonun si ninga ronga je pen pinil bang so mede katalon along Karbi Long rat doan tame nil tumban ai hirjume lapen akerap ngi pidin thega pot Karbi Long lapen dima sora phanta nil chuning rilo choro lo je lapuson nil tumban akang hon lapen akerap nang pidin thega pot kado kabe Karbi Long rat doan phanta menil ya hirjume lapen anam hirjume alang tumban pipa jolo asi nili isi Karbi Long rat phan pachini ang tung mang lalo je labor union kopi posi nil tum peseng ponang mapuler tangte nil tum labor tum ke penang akisung kachak nang napuson aning ki pung tum dopiglo laso kisung pen kachipa jogi ko sona bidima pula bangso akematha kisung ajok pinye nil tum labor union pharo amuni sinil tum long banglo la bangso union lang dang dudulo nas nil tum iprang pe mangke kami claim ko son si kimi senji mala bangso doan ara pen tum isivet iklaivet ni tum kam claim pon rapet pu sinil tum kado pen ni tum chingki chingwailo hok le dam stamya lang nitum harosi harohini nangi pidun si ke ong no alang nitum phanta choro lo la sinili tum lada pini ektari mede phanta nitum kam pachur nong lo nasi nilihin pen lan der lo kardo Karbi khai dai si khai kang thim lun te mola pen jutang jubat ingchulin lasong si okipruta Karbi khai long isia jutang lo laso jutang hakwa hot pen ta paman bom bang bom lo laso jutang pavir vidya ja phan pusi nijang Karbi Long pen Meghalaya aduya hoy tapat center tum pen chepatir pipongsi kedamtang jang mini phai thom kebarni amrenga roelong okiprupon Karbi okpruta isia jutang hako hutpenta lapuson okipru asai pedopon bomlo laso jutang pavir vedya phansi tapar hawara rata tumpen chingki chethan ponsi jang mini phai thom kebarni rata tum ninga rong pen laso okipru mesen pen pachun pon thega pot ninga rong lopusi SGB Daniel Hamsi pen pachini pon
dapat pen Barnabas Bay Karbi Longri Abirta. Kadom, noi lam itu apa? Kali rapat kali piloten. Menyesal pen kali nonda lakukan kamera dulu. Lepas itu parti kongres ini parti kata bila Urolo pilihan ini nili erat pan tapat lapen nonjorong lapen lakaroi kado langsung lahanti nili ipote mana tu dilama disi ini ikan yang kritik sampai pada nili ni sipot aprang pen yang tu kan kubot disi ucap nilam sebenarnya ni mangkali itu dah itu karbi anu aron kok karbi apru atrik kali istana amen kita karbi apru sama itu loh tema ikan saya yang itu apru apru kan tu laki kisah besar bangsa ni kangalam. Tapi suara tu mata 2 hari free laki akan langsung. Tapi sebenarnya ini gorong seperti ke bang ni pulang. Tak milih ini dah tapas antar barang beran ini mereka jalan silo. Nasi lirat apa curen benar panik cinta. Asma alam tu ni pani lambat pinpen. Bukan pilihan ini memang tempat bercolong posisi ini tinggi orang hentak. Tenang tu lah bang sopi lah. Kaisa pun tu kalau tu pam parusi ke dulu. Mana alang roy kipi alang capai ke langsung rupan pe tolong jadi ini pensi pun loh. Ke laki adi makai laki boy gulu. Laki dah tempat amring luar roy loh. Ke tempat ini sebentar akhirnya alang ada. Betul seni di ke ini habis seni yang ke bangin kan tapi betul seni ansong dung. Betul apa ni betul ini pamring hilang. Tapi nengrong nengi cekip pulang. Tapi rat pantan yang se juru cercu berculang. Lampini ani arah situ ke bang baru form ke dua lo. India de darada phan ke raikom dunja phan Karbiang long pen bangi koi rapli India Army long sai chuklem dun det pen India government atum la bangi koi rapli atuma phan mission pen retirement pipon lo. India Army long claim barim bangi koi rapli atum aruni phai siar ni Karbiang long nang lipu pusi Birta longsi APHLC Central Committee Law Secretary Samson Teron lapen Arya Sanghwa tumpen Dipu Railway Station along an palidongsi mankedu Karbia pohopen archu pondo. India det piara tum ring dog ring ni pen ke dulon jam khana bari India Army bangi koi rapli tum amit hanga hemari chi utikam asai chi krem dun pamilu lapen non puthot mi pun pen hem nanga chi thopot ni Central Committee Samson Teron pen mereka khai pen ado ladak jasemet Indian Army long alang tum orang ke claim lapen alang tum service long cipiduk si metang adia long riapan claim lo lapen non mangke kipetang lo latum mangke sila tum mangke non mangke ke Singapore lo pension lo lasi pini isi ningarong alama bangke ladak itu local Karbiang long district pen sai lo kapre khai to dak bodo do di masada do lapen kuki da do lapen itum Karbi lapen Nepali da do adivasi akorte da do alang tum lapen tiwa da do lasan se asamis tum da do dak kilonja asamis tum da sila puson alang tum qualified on theke lage tum phan isi birta ke mi ang thek posini lipen apaklang pon lapen pini bang kadang tum ninga rong pen tum thangle pipejir pon mo wedas tame isi poho pen Karbi poho pen isi alang tum man pon lo alang tum man akiro pilo lasi non bangke nili tumahin pen ke isi alang tum phan bang alang tum kesang lo posi nili tumahin pen kachuning ri dona bangke lahan lo kesang kalila mane there are so many things to do metang along ria phan atum ke claim ke damia phan dopik lang businili hin pen tuning report de society phan ke claim ko nang ji la pen rong group ka to pabe isi Karbiang long aparman isi hedung akam alang tum claim pon pu ba claim pon thek po posi nilin pen tame alang tum phan tuning report tasel काडोम जोहार नमस्कार आप लोग हम लोग को बढ़िया से वेलकम किया हम लोग इतना लंबा सर्विस करके सही सलामत आया और हम लोग को इतना खुशी से वेलकम किया इसलिए हम लोग को धन्यवाद देते हैं हम अपना दिल हृदय से दे रहे हैं आगे आप लोग का हमेशा आशीर्वाद हो कि हम आगे लाइफ हम अच्छा से कार्बी आंगलों में कुछ अच्छा से काम करें हम बहुत आदमी कार्बी आंगलों का ही है रिटायर्ड होके आ रहा है तो आप लोग का भी सहयोग जरूरी है हम लोग को ताकि हम लोग सिविल के साथ मिलाप करके जी सकने के लिए थैंक यू
Pini aruni phai siar ni det piangkang alongta International Labor Day katalon duna songsi Veslapen is Karbi Labor Union wanatumta nijang Karbi lang han pathuak lamalong ingdeng pli International Labor Day katalon dun. Ada por phai sirkiabra chiti mapor Labor Union alama inthur pongsi lang han pathuak lampian dong kamukam towar krong pli ka chetok along an armu chejeng pongsi West Karbi Labor Union wanachakong chepaklang pensi jai mek pang chengpon. Wapi Labor Union ki kroyera da tumangbong International Labor Day talon pon aputhak lapen West Karbi Labor Union wan la ansosi ajakong kachepang tang pon jephan jethan chimumpon. Labang sojai megalong West Karbi Labor Union wanamai pu manaf kramsa district amai pi sangpi kaboning tipi chunbang paniram teron is Karbi Labor Union asong atum lapen kaprek Labor Union asong kaching honorat atum chitong nusi jai mek misen pen pachunpon borthol pen great sonti mung Karbi Longri Abirta ladak West Karbi dongkamukam dak lahanong tum International Labor Day katalon pon padulo asi East Karbi lapen West Karbi asi isia kupai kemi ke lalo elitum kedamtang ningkan suri ni ra ingko ningkan seng de pen api bangke ningkan suri ni ra ingko raisi pensi mede talon chenglo 2021 pen non pinin 2024 lo forun pli ingdeng pli kechok lo peni lasi ingdeng pli kechok bangke East Karbi atum sitame napache tondon thek matenili East Karbi kedamtang ke seng da mateng pen pini labangso East Karbi lapen West Karbi etum chelang si pini labangso mede mate International Labor Day bangke katalon padopon lo asi klembang pu bang pi don sitame tum chelang si cherap cirisi cirung cerek bang si pini labangso mede bang pachon pon lo lasi nitum ke bang ji por bang ke nitum ke klem ke dampon ka chisik sitame nitum chisik pon bomlo tasi ke damtang ningkan surini ra ingko rai thom sitame West Karbi nitum ladak dong kamukam marong sopi pen chenglok sitame tum kaprek dim tum sai bang ke klem dengpon po masi nitum bang ke lebar tum han ka chehumri dam puson tum nitum dengpon lo lasan sinon ke bang ji por bang ke East Karbi sitame nitum dak ta ke dengpon do po lebar tum han nitum chehumri dam po lapen la sopi made la non ke bang ji phrang bang si nitum thedung asai ta nitum ke klem ponji ka chisik dolo tasili tum Labor Union bangke abang putin tum sitame nitum nangaching honduni phana cherap dunje phansi nitum kadewe phansi tame chuni ripon padolo etum West Karbi lapen East Karbi tum phansi tame atim pini nitum ladak East Karbi president pen chenglok nitum la West Karbi district committee pen chenglok sitame nitum abang so kuson si ke claim ponji ma sitame etum nanke bang je por bangke lahai bang asai misen pen ingthur pon poposin tum kachisik pon padolo pon bangke pining bangke nitum la armung kache jengta padupon lo pada bai sirke rachite mapor malam lapen ke nitum non ke bang je por bangke kaprek da ke step en pondolo sa pini bangke la mede aphansi amsi mede prote ilitum kam kachuklem tum aphan kejok ke longarni ilitum methanga det kache rai kom lo ilitum bangke apotsi ilitum methanga det pusitame faruk krisir kebra inkora trok 1926 halasu pen ilitum phan aronang ke thik pia tengsi pini labangso International Labor Day mate medi bang pini taron padupona koglo lasi kadu gobe kaching hon nelitum kaching hon abang phubang pietum an sitame rong rup long tum ke seng pon sitame non ke bang ji doji lasi lahai long tame nang pache tondon ji phan sini tum tuning ripon padolo lapen lit phan isi Labor Union kam ke claim tum phan tum kapang ripon ji phan si kachi sek lapen kamat hadolo nelitum bang paroni an ke chitong lo ning kan wang teng pulote pining bang ke ong muchot lo lasi nitum ke kachirung pen namasi methang pen sipu chirung cherek pen si nitum Pini Abirta lansi kangton lo kardom